Intera berapa nih bosku? 41. Jos ya. Oh, 86. Awas tulis. PMH apa ini? Oh, sebegini. Sempati Star. Non-stop. Kaum ya. Non-stop Medan Pekanbaru. Langsung ngeblong ya. Oh, di Ferry X Rosin nih. Wajar. Sari Jaya ya. Bukan Fajar. Sari Jaya. Menghijaukan lintasan Palas ya. Ngekor terus. Rapi set 11. Mundur bis. Belakang apa bis? Makmur. Iya. X Haryanto, X Zaki dan Bus Jihan ini. Saniago namanya.
Buang alam pantang. Madrid. Kukuah terus. Sampah, pok. Sekali masuk. Ih. Gagal masuk. Masuk sampai ke ujung. Sampai terperosok tapi truk kadang. Saya aja ya. Oh, ternyata dia Halmahera. Iya. Iya, benar sekali. Ternyata hunting rame juga, sobat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masuk awak sedikit ya. Ih. Semangat. Tronton Asera ALS full paket menuju Medan. Wah, sepaten ALS juga gagah nih. ALS Novin berapa kayak ini? Oleng tipis dia ya.
Legowo ya. Salah satu driver MPM dari Sumbar pindah ke Fajar, ini Bang Jago.